Вай нохчийн къам кхидолчу къаьмнашна юкъахь къаьсттина хуьлуш ду гӀиллакхца а, леларца а, вовшийн гӀо дарца а, кхечу къоман велахь, милла велахь, цунна гӀо дарца а, массо а агӀор а. Нохчийн къоман гӀиллакхаш хаза гӀиллакхаш ду. Воккхачу хьаьжас: «Хьо хӀунда веана те? Мичара ву, мила ву ца хууш волу нохчашна юккъе, хьо юкъахь хӀунда сацаде хьо?» аьлча, Делан саца шайн дахций цхьаьна язбан гӀур болуш къам ду нохчийн къам. Цундела веана ша, шен даьӀахк шарна юкъахь хилийта веана ша аьлла. Иза боккха мах бу хадийнарг. Ну, тахана и эр дацара вай. ХӀунда аьлча вайгахь нохчалла яц. Дин дац хила ма-деза. Хила ма-еза нохчалла яц, хила ма-деза дин дац. Цхьа аьхкаш бен. Вуьззина нохчо хилча а, пайда бац бусалба ца хилча. Амма нохчалла шегахь яцахь, оцу бусалба стагера пайда кӀеззиг боху. И дӀасаваьллачунна, кхечу къаьмнаш юкъе ваьллачунна гуш ду иза. Бусалба волуш волчу нохчочуьнга кхочуш хӀума а дац. Бусалба волуш нохчо ву аларх ца хуьлу шуна иза. Ву аларх.